Obututu bw'omuguzi omurobiri bw'abaibuli Chomurire na kwandiganire na inda somorobero itubwo komenya okuya kebochenu uyo gogochera rituko buna rero ni chinsabu na bono iga nigo ngoroko jane tinyamwamu tobeamo mpaka omweri rero toguchiko kwanira igoro ya amaiso obo kongo korokwa cataract ose chinkenge asege muntu gweke gusi cataract no muntu gweke nyamuriro nande igonde gaiga Kisi Eye Clinic nabagote uyo mino uriyo rasata nare kurigerie TV abeke YouTube Ndizi TV News okorika Ndizi TV News utabegeti news togotonyora nande kero gwachira YouTube chibicha chiroro ne cyabarari bari umanyete nachi chirororo Ndizi TV News nero YouTube o subscribe tigatogenda ase umurubiri rero tochikukwanira cataract ose chinkenge ninde no munyagitari ko Kisi Eye Clinic egotoka nyanjo ngo cyago totebere ningo erinde tokwanira obokongo boiga kose kurigeria abantu abanga ngichi milioni 200 ngo twara bare cataract abandi mbari kumenya gose nacho mpaka kero umuntu akire nyagitari otebugune chinkenge gose cataract na inde nabogo ukora utachieti kurigeria guno mo nyagitari gose muringoria wobochana nabogo ukora igo tigatorigereria ngo obokongo boiga daktari kari wasomorobero rero na inde tebya barigereria gosomorigereria aye ningo nasogotoka biyamona omuralia asa malita nguru ku Cliff Oanda ndiro munyagitari inde Kisi Eye Hospital iwa specialist ya maiso ngotebi omurali ngambia mono na inde Ndizi ngambia mono ande biyamono asenjo kore to morobiriga ero tunyare ko osemia abantu baito gosto nyare kwegeria abantu baito ngakibara muchando kia maisa gosimnenge ngiyateba ngakitoko nyara ko ngaitora ende egere nyare ko ikorigerirwa ande abantu banyare ko nyoro bugweni buna nati kagote umwancho murigeri tugukwana chinkenge tihango turate umurigeri chinkenge ngento kiekeiga cataract agocha nyagitari origereri gwata ibono gwata cataract ekyo ninki chinkenge asege songo osomnowe mono gesongo to ga cataract cataract gose cataract ne kero lens yeri so ime ekere komya koboro tutu kwanyara bona ya tubiro mondo bona no brabugo bugo chaiga brabo takira kwanda kujia seri so ime kwenda sebuchiko ase kwenda to so gene to nga letina egere chiko interpreted bona kwanyara enkengeye ekodi lens ya bere oro tutu bonde kunyara kwarao obrabo ndeli so ime bona kwama kwanyara ngomondo okorra kwangere kwenanse kwanyara mondo nyata kwanya gitari mapema na bakaba blind kabisa gose tarora iko chinkenge na bachikogera umuntu amaenepi awukore umuntu awukora pita kunyana ko tarora kende tokorora ngaki chinkenge chingana kichigo chakago chabona chinkenge chiko ngora kwa magonyaranga umuntu nekera ko tinga rero ngere ko roro tutu akorrelioki echiko nyangora chanya okina ngora ke chenya utubwe bono chenya utubora bugo cha seriso ine bono kwa magonyaranga utachiti mapema nyagitari mna chimuna matuganya kogenda muna ekonya ko machua gosenya okina kabisa pa kwanya tubire kabisa eriso monda ikora bako muntu ukodera kugwato ko bako nyagitari igo muntu rya ansira ko ibintu buna mataturiga Elio kyo kagane elio kirire kerensa ine cataract gose chinkenge cyachakire gocha nabeko nyarekana ne chingenge na ndebono nabeko nyarekana nga ande mo chanere mengi gochia toka serizo igo bono egento ndade waisia barigereria ne linga ekero kwanya odenga no bwata mu chandu kwa maiso na bono toigo nyakora bia mbiyo chepaka nyagitari wandi nyagitari ase specialist ya maiso egere nyare go pima maiso ao ego teigo sene ngenge go sene mu ekera maiso abwate michanda wa okay igo mwancho murigereria kwaigure buno munyagitari atotebiri Dr. Cliff agotebanga kero korari tatu litoteba ne chinkenge nabura no muchando munga okwenda nyagitari otebigu no munyagitari ngechi nechi ne chinkenge bono ntobwate
chia ina chi type chi cataracts ntobwate chaina mbali muna bono iga ntobwate eye kwa seke songo sasa mungu kenyamorero age related chinekero konyora nekero kogidana nese study chia kolu gose research chia kolu okonyora nga abantu bwate myaka 50 ochigoro gose 40 baka 50 okonyanga na bwa banga okonyora nga ebale bagutwara chikenge chimonekero kombea na abande none research chia rokiringa abantu muna baiga ekero gobeka kenyingima gose sengima asa abantu bwate chingenge 45.5% akonyora bwate myaka 50 ochigoro so emyaka ngochangirire sana okay type ndenda tabenelinga ndobwate concento gose developmental cataract nekero kero mwana iwiru onyora mwana asingiwe so kota kubona ngi umuntu naiburu nacho nachichiwono nachichiwono bona bakonyora mwana ko iboru kwanyora taikora jo uburu nechinkenge nabikonyalekana gose mamu mwabo gose muno mamu mwabo gose maliona ale utumeka mna chiki steroids kwanyora nga ekera utubeka malio gaya kwanyora nga affect umwana uburu nechingenge aina beko nyanga umwana iburu biya aikio sire myaka 3 ibonto ka developmental aike myaka 3 ange gutwara chingenge iko nabo mwana ko iburu biya nanda chake gutwara karo umwana ataraba myaka iri gwate bono chingenge chiga buna so umwana bosto trenda saba sacha naba subati mbara bimono chingenge chikubwata mono nabasubati sababu ne okay sababu tiko nya batange sababu ne romono batrinje kero kurgire chi study chia kanya ryo okoru okojana basubati baga bali mutu akira kirindari mono nabala abuno balengani tia bakirinde mbali mutu asini bono ego kontra chikora type chi twala bataba wataba ibereje related rinde ebune myaka kogenda ni abana ko iburu gose banyora para abana bado nari ne toguruka nga secondary cataract nene konyora ka omuntu uri buya weka gose oburire bundu bwa somo biruna bone sukari pressure gose kwanya utumika mali yako nya kitado riko samare na bona yago leta mono agurunya steroids kwanya ngero umuntu atumikire nande kwa makonyora nga abantu abekira batumike ibindi gusekera bwate sukari mono kwanyora nero ngere utware cataract ko ni nere type inde kurukunga secondary cataract ani bwate type inde kuruku traumatic cataract ne diego konyora goso bware gotangira umuntu so kwanyora injari riso so umuntu wake ngundi bono kwanyora ngekero umuntu awakire engenge yangya kware korabi getegia taruka yabono yani cia embe basokana cia accident yawo ibone korokwa traumatic ya cataract okay igo causes chinde njiri chechiga cia chingenge mono na chicho ntobate chikoses nyingi mnabone chinata ba chia maliogo tumeka maliogo icho ntoroka anda ena chibeka nariko chibeka mo chingi yabona igo mwancho murigereria to tabanga yote ibole tune chingenge ngai chiko kwa igure naboko nya chingenge unogendete gukina bali muri myaka 50 naboko nyora chingenge chigo kuri taringane rasmi igera chansinga naya chakorire taringa mbonsinga waikire myaka 50 chingenge chikori nanda onye gutumia mariwana nabo chingenge chigokori chingenge cataracts umuntu ke gusine ga kongu nabo muntu akobori chingenge chibako nyokukwana njiri chikoro ku cataracts ko gwachire nyagitari nabo taiguyu chingenge obwata bono kero mono abantu abaiga wa chingenge inkimugo chimwa aba advice gose umuntu okire nyagitari tigaturarigereri bono umuntu okire nyagitari akonya korora mataturi gose umwana omotebiri tari korora buya ngai mugo chakira bono mwamanya ko diagnose embia mono ile diswaligia ekero umuntu akire nyagitari na teba karenga na beko nyaranga to ikonyara korora kwanyaranga no muchandu ne mechane mingi gocha oburu na mangi ya maisara kire muntara but bone ekero umuntu akire nyagitari igagocha etogote history gose to iro magana bo muriro nga yangerete ndichingange gose ndio kotarra kwangete ngangeto konge gotwara muchando yo gocha gose nabwate ninjeri gose burure mburabwate twate history yo gose ndo magana itwanyara goira magana yo boneke to akode kurwabu etoko genda rinde twate kinge ndo ngeto nga fisho akwiti
ne diekero umuntu akira nyagitari to kumuteitwe riso ubwata osoma gocha twaranga ngaki osoma kwa gusenga kyo kora kwa ikungana kurobone ko twajaldenga maybe go stay korora buya twabwata twamubekire ondi twamubekira riso lyanya rikoka era twagiriri riso maega aseretina twamakoranga muchando nororo ekagera nabo konyora bwatengera ndabwata muchandonde oyurage nokora gusino murwari onyonande abara betabwena buya iko chimashini na chichikori gali bakeri somaye mnabona sekisi ya hospital ndobwata chimashini chi modern machines gose chimashini jekerero tokonyara gopima na chiro chimbaka no kana chibicha maiso twanyara koranga muchando kiore seriso ime nalio ko mokonyara korwari muchando ona erindo mwanjo murigeria ko igure chinkenge na cataracts munyagita buna tebire nabo cataracts chigokoria nyago gutumia mario nabo cataracts chikoria umwana nabo kumuibura na chirocho umwana kagenda tokina nabago chinyora igo to teba nganje no igo nde miaka mosae nkenge chikondi ndirio korora ritaturi genda nyagitari upimwe nari kumayange okorwari abantu bari banareta korora igo genda nganga riogorio gusibia maiso ase chemist kwanyoro gusibia genteke nga korwari tende kinga gogendo oringoriwe twarorire nga chinkenge nabo korora ritaturi timaiti gose daktari omotungu atioro muntu motu gwati kero gwate cataracts igo omotu igo nande ne muchando ndo karororo igo ogende nyagitari tigato ndo mutu mukake igo tokoira nankori etore gochime nande munyagitari atotebi naki ngayura nyoro bokonyo bwiga bwa maiso asenjera endongi tosuka na kioroche janga kimbegete iswai kirabu ne romi muam ai goron kondora kwalengi ngoro chigoro bono na kigwete ne risoria rose tukunande kwarori bono na kyogote bari bande na bara risori taite kuriba no batei baite no mambi bata bandora no tengo mane no buraki bate bingase umuntu obono tei bari bande batataiti gocha taiti gote ki ata igoche na garwari bate birende no ba kolo mare no na korete babu ya dibi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwarete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbagwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care asebagokorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara gose theater eduka yokonia mariogo ijunende manyikanitebuni pharmacy na boigo na sebakurwaria n'abantu batumuchando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee Amunich Insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchukisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yokwegeri obogwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano
isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kiandamara kabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi. Umancho murigeria mbuya mona sokoberaga buna gutuganya twirane buna natie kago tengoro kwa Janet Nyamwamu gokore turu murubure iga gukomenya okuya kebochenu na inde tokurigeria igo as amaiso chikataracts gose chinkenge ninde na daktari Cliff ogokora Kisii Eye Hospital igo tokanyanchwa ngochiare gotatebu nora amanyore no na senjera yesimi kero togochigokora bono tiga toigendere no murubure ito daktari bono omonto iga ochire nyagitari gose ninkare ngaki aramanya bono ngaki symptoms yechigambwate na maiso mochando ki symptoms yechinkenge mono chioka nchiri chechi ebimanyereri mbirore binke lakini rende kero kwanyorere gose ore nkaria kwa makonyoranga kwangire kora gose ne rioki oro tutu mundana tenga jetri kora byankoranga no oro tutu ne rioki kuchiari inene saini okoro kinga no bwati chingenge anda abantu abange osina abantu abe nata osini myaka yachire misini uchigoro sarwaini okonyoro umuntu yagorete na mbutuko au kyubura bwobongira yago nyana gusoma omuntu mnoyi nabo akobe suspect ye cataract na inde nabo konyoranga abantu abakero ekera gosago akonya gitari chito kamne chiko ni birore gosibiye bantu bakonya banegete birore nsali nabo konyoranga gochinje birore irebi otumeka matoka biradato onyora biriko makonya irani bono gochinje kurugwe birore nabo dotegere ko ebolinga muchando kinga bwata egero ni gitari okoreki obwo opimwe egento kenda abantu bande mbere bagoche ba complaining akira ko yusinetaya akoranga ne chiling tokoka sekesongo halos akoranga ne chiling chirase taya ine leke manyere kenegira watainga no bwatenkenge na inde egento kende ndatabengelinga abantu bande mbara konyora agutuba gusozo utuberise limo waje utumeka liseli bwato sana ngenge kwa makoranga okore mbibiri betonga da professional ndezem ai bon inero ne ekimanyero kene kiranya gakoro kimwe no monto abantu bali babiri bintu korango bure babiri bangina batando uche chindengari nabo yigo ne binde bimanyero binde na ebinde mbere bingira kende bimono abantu bago oye Mwancho muriera bunorenga abonye gokochigo kuriye ne liselimo gusonsia bere kwarora bunatebire orochereri ritaturi ngaki kwaruka ritaturi nande ritandire bwa umuntu orotutu goseriyo ke munda wote goseriyo ki arafu oroche bintu bibere nande gento kende ne ngona chako moraria nabo muntu abantu bandi barabatenga kera kuriyo bintu chi object yakorechire chiko nyabutani yero nero neke manyandikende nga igo bono chikara chansire ko chikara mama yero ya no borabu obora ko nyorango basumbu abo takinya ko takopra bubonge osinegera data gosoma okay igo nabo kaga chirenya gitari nabo bono moko manyanga mutando nabo to kumanya muchando kyore no munga oyo atakire birore ebintu bunebyo ngaki bono muntu chirenya gitari mwamo otebire ibintu byonse bimanyerere ebi mwapimire mwanyorire bono nga ne chinkenge nga kimogo chirwari bono chinkengeji nkikorwari chinkengeji abantu mbale bande babo chinyagitali usabarire bande banyagitali kwa motenga bwate chinkenge uruma watainga gwale konga elio nchikotonye gosebirole lakini redi ngokana ngambi mbiriko konya bilembi bwata konya bwase asekero muntu abachingenge batekero chinke ali cataract to chiruka chitara konga na muntu abanyegitari ende konya gosukumera matuko abako gwibirole gose wagurone lyogo maybe gose liri duplication na boko gwe linya ogoraki onyago sukumerake lakini rende igotaringe kwarwa chingenge okurwa gwe chingenge olinga go ikochinya gitari okore rugumanwa gose surgery igo okukorwa gwe chingenge no kumana yewa
njirendete iyi nonya kubika ebirore nonya gotonya rierio omori goikomana goikomana yo kiro chiachire okomana okonki ba moju mwakore mogo chimwachiru ngaki abantu bande bale bagotabanga ngana chieta segete gasaburu lakini no komanu nabona ata no gusaburu aseke gusire lakini ndobwate chitaipu bere chisatere kero tokora ero ya modern kero engenge tarakunga mono ekoro kufeko ose feko emulsification enechi machine chekerero tokubeka akainization also okubeka munagantara kasinini kwa magoso ye machine me ya rusengenge libuya ande kwa mobekera artificial lens ande bonne advantage ya fake yo elingo monda ko bwena bwango na ande bona taikoleta mechando mengi mnabona ntubate bali ba osebirole na bokonyoranga ngutangira umuntu utumike birole mono ni yende type yende erunga modernization manual modernization cataract surgery ejubona ero ne yakarakira kinero ne ya mayake teliye ngormono ero erabone etofauti ero ne ringeye okero ko mano surgery konyororo mekiene nake kore akero konye company yende no kubana na kwa enkole ngorake bono kero muntu matukero ikibago tanga ngebirore gose ngerio ge bako banga bachi koiborore riso bako ngango oborombo bako manu borombo iyo ekere to kora komanuko ngokubeta tole sindani yeligandi mwanjo muria kwa igure ine are point na ata gitakwane bari goko mana ko igwete ligandi asa maiso nande barako nya bata tiko seko betu sindani naboko elio ondero toko tonyiriso ligandi ya to ligandi kwa makro seguro ta igweti ande ni chiza chinge ange teka ikomiga liso kwa ro chulia bari complications njiroro chi complication njiroro mono oiseko ba usuno bwata ngengeyo oseo angina bogo sire linga ono sino bogo tubwa chimna ndana watanga njego chirinde ne bogo tubwa ngichere bono no bogo to maisa gotire abantu koro banza ko cheche linga baba tali ko torora banya go ono banya go chenga kumbe nabo ko barora osiko gendo nabo koroswe chigenge koroswe kuchire egonda tabuso ko batoga ndanya kitali mapema chingenge chekero chia kongere mono nabona ndichi chare to muchando ndo kurukugira ukoma nande press ya mashangi yako genda igore sinjiye yenkenkeli ekonda yatubeli sase ase flowing ye toro akwa ya siwetra kwanyoro mondo tware ose press ya chiriguru nande nande bato press ndubwate press yo mubere blood press yo mubere nande liso ndubwate press nande chiko badrete mon bono nande a complication ndo ranyo ni linga abeto nande nyakitari rusuku mbara nabako moko orocho sono monto monne nyokware kwa usana kangeni ka usane chambe cha kwa gori to kunyara kora kasi boro kwanyoro mondo ngere wecha ana abano konyoro usomwa no bwata ngenge igari skuru bono bosiga bwata kukwana gosena ino bono musieredi kwa makanyora ngata ikora performance yangere kugenase umwana wo muririo ichanda kwanyora ngekari yo mwana yagodeki yasiri abana bune skuru mwana na watango ikaransa moto nari nkorora bone bambegete mai okonyora lolo labda ne chinkenga bwate ata maitigo mwana ka tebire igo na boko munyo kinyagitari arigereri bono ito ikaransa ga Kisii Eye Hospital no to ikaransa eriso egotoka nyanjo totebingo nganga kimogo chimwarigereria maisa iga ngine chinkenge choka mokoro ali totebingo igoro ya Kisii Eye Hospital Kisii Eye Hospital ne specialist nyagitari the specialist ya sama iso nande gonda tabenga asenyansa gose Western Region ene referral hospital ya maiso etokora kine ngio taikora gaiga tobwaje machine mbalimbali tiata neroro iko etokunya to kumurika maiso to makoma yange kero montachire uyo gabwate muchando gete uyo gabwate muchando gete eto tinga bona yo bwendi bwa ureo osobolo iko bono ndatebenga as kobo mwenge ngolinga ebintu nebyo hospital upima iko ndatinga umuntu ndobyeso bwato muchando bwa maiso ache Kisii Eye Hospital abuna akanyoro konyeka kindio siatagete kanto bwate nabanyagitari abali experience ba coordinate disco bachire gai motebi ngo mwanjo murige ko murigereti erinde amanyengo gokonya nkurega iga omwanjo murigereti ndagotainga Kisii Eye Hospital nenyagitari urigene bwate chi machine chekerero ekero gwachire gege to gupima maiso chi
chi conditions yao to rwariga iga twagupima ne chi machine na rota abachire modern machines ose chi kerero tonya to gupima maiso to rota yo muchando bwate egere tonya ko bubwenya akudi na maiso awo mnake nakyubrero bwa burasa maiso ngakibago ikaga monta kare gose ngakiasare ko bugirango ma sakoro kwekona nyatuoni nakiago ikaga na beko nyane kananga mbale babwate gosine chi pipi gosine chigari na wagoja ere ogweta stadium mayagaiga igo wono baiche paka bosonge town mayagoja stadium baso stadium garo burgas na to kanganya nyaboke frats no gosoera ime o chinya gitali na boko nyaro ane ko kide ko ta stadium na boko nyaro dieta dikedi nene ngakisi ya hospital. Okay daktari igabona rito gukora umurobire kiagera chingaki chie umurobire iga ngo era chigochi mwancho umurige na regari uratake kwa kesimi ataracha nari anyorire ribagata itegocha kaya gwa kesimi ayewe no any direction abori gosenoro gosemonya gitari gete naro gosata ebo moko kumwe gwate sesimi elindo mataini njorora monya gitari gete namba yesimi mwancho umurigereria usugo chekera gosote to nya gitari gosote ko bori monya gitari naro namba yesimi ere 07 27 807097 yekera wake na boko bolinga mu gitari naro rogose ekero bato mu chando ndwensi na boko bolinga mbwate mu chando lega ekera baba manite egere otabu mu gitari otage okora naro igobona ake nambe yo na boko nyora okonyo nyirore namba yoka 07 27 807097. Asante sana daktari mwancho murigeria njengo chinateba butambe yanje bwanchu kero byanjete igoko igwa ganta gasini ni ese riso gusando ese kimo cy'umubere wagenda nyagitari oringori origererigwe kabisa origererigwe kamiri kwamenya buya kebochenu kankoro umurobiro yiga igonkoro kwa Janet Nyamwamu yona nge na daktari naende oyo gukubori umurobiro yigeso gotoka nkonyo beka tore YouTube etore Ndizi TV News Ndizi TV News ine page yetu na no konyore emerobiri yonsi pi ito gukora ga Ndizi TV mbuya mono wikachinga kitinda naende.